Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Промышленнон продукцийӕ ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ къамисы ӕмбырд ацыд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Цавӕр ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы амалхъом адӕммӕ, цы хуызы тох кӕндзысты закъоны бындурыл йӕ куыст чи нӕ кӕны, уыдонимӕ, радзурдзыстӕм. Стӕм уынджы, вот уынджы. Кӕдӕм цӕуӕм, уый дӕр нӕма зонӕм, цы кусдзыстӕм, уый дӕр нӕма зонӕм. Ӕвирхъау цау ивгъуыд хуыцаубон Беслӕны хи хӕдзӕрттӕй иуы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Иу нӕлгоймаг фӕмард, сыхаг цыппар хӕдзары баййӕфтой хъыгдард. Цавӕр ӕххуыс райсдзысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Цы равдыстмӕ кӕсӕм, нӕ, уый мӕнӕ, зӕгъӕм, туристы куы рцӕуой ардӕм адӕм, уӕд сын цы равдисӕм, уый ис. Красноярскӕй Хъырыммӕ абон Цӕгат Ирыстоны национ музейы байгом этнофестиваль «Рон». Ӕрбамбырд кодта бӕстӕйы зындгонд ӕрмдӕсныты. Мадзал цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый базыдтам. Сергей Меняйлой разамындӕй ацыд республикӕйы промышленнон продукцийӕ ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Боны фӕткы ахсджиагдӕр фарстатӕй иу продукцийы зилдухы чи архайы ӕмӕ товартыл гаккӕвӕргӕйӕ федералон закъонады сӕрты чи хизы, уыдоны административон ӕгъдауӕй иу фӕткмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрын. Фыццӕгӕм октябрӕй бӕгӕны ӕмӕ нозтӕмхӕццӕ нуазинӕгтӕй гакк ӕвӕрдзысты авгӕй ӕмӕ полимерӕй конд ботлаты уагъд чи ӕрцӕуа, уыдоныл. 2024 азӕй 15 январӕй та ма алюминӕй конд банкӕтыл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕззӕджы маркировкӕ кӕндзысты расыг чи нӕ кӕны, ахӕм нуазинӕгтӕ дӕр. Республикӕйы экономикон райрӕзты министрады хӕдивӕг Туаты Георгий куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй амалхъом адӕмы зонгӕ кӕнынц хъӕугӕ информациимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой республикӕйы хӕринаджы продукцийӕ ӕнӕзакъон зилдухы ӕмӕ йӕ ныхмӕ арӕзт мадзӕлттыл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй промышленнон продукцийӕ ӕнӕзакъон зилдухимӕ Баст фарстатӕ хъуамӕ иуварс кӕной дзуапдӕттӕг ведомствотӕ. Иумӕйаг куысты руаджы ӕмбырды архайджытӕн радта хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ. Сергей Меняйлойы базонгӕ кодтой Россельхозбанчы ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Георгий Филимоновимӕ. Уый банчы хъуыддӕгтӕн дзуапп дӕтдзӕн ӕмӕ ӕмгуыст кӕндзӕн регионы разамындимӕ ӕмӕ федералон хицауадимӕ. Кусӕг фембӕлды ма архайдтой Россельхозбанчы разамынды сӕрдары хӕдивӕг Денис Константинов, банчы Стъараполы филиалы директор Алексей Сенокосов ӕмӕ банчы бизнес-райрӕзты цӕгатирыстойнаг центры разамонӕг Мзокты Олег. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Георгий Филимоновӕн йӕ куысты ног бынаты фӕдыл арфӕ ракодта. Цӕгат Ирыстон дарддӕр дӕр цӕттӕ у Россельхозбанкимӕ иумӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой аграрон къабазӕн ӕххуысы мадзӕлттыл, регионы инвестицион гӕнӕнтыл, банчы архайдимӕ социалон ӕмӕ коммерцион проектты райрӕзтыл. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 42-ӕм дивизийы 290 фыццӕгӕм полчы кӕстӕр сержант Гаглойты Алан регионы разамонӕг Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысӕн майданӕй. Кадджын хӕрзиуӕджы аккаг сси сӕрмагонд операцийы йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн раарфӕ кодта кадджын паддзахадон хӕрзиуӕджы фӕдыл. Кӕстӕр сержанты лӕгдзинад фӕнысан кӕнгӕйӕ, йӕ зӕрдӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ службӕйы. Республикӕмӕ кусӕг балц ссыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонды сӕргълӕууӕг Анна Цивилева. Бабӕрӕг кодта уагдоны регионалон филиал, хӕстӕгдӕр базонгӕ сӕ архайдимӕ, аныхас кодта кусджытимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фонд арӕзт ӕрцыд бӕстӕйы президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан – сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс. Филиалы кусынц юристтӕ, психологтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ специалисттӕ. специалисттӕ. Дыууӕ мӕйӕ фылдӕрмӕ регионалон филиал райстой 800 курдиаты бӕрц, се мбис сын ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой. Мне очень нравится, что Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ацы куыстӕн цы уагдон ӕвзӕрст ӕрцыд, уый. Ветерантӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн арӕзт ӕрцыд ӕнцонвадат уавӕртӕ. Ахсджиаг ма у, служба одного окна кӕй хонӕм, ахӕм гӕнӕн дзы кӕй ис, уый. Ам райсӕн ис хъӕугӕ ӕххуыс ӕмӕ фӕрстытӕн дзуапп, федералон ӕмӕ регионалон фиддонтӕ. Райсӕм ма дзы ис ӕфсӕддон цауты ветераны ном дӕр. Сӕ хъахъхъӕнджытӕ регионалон филиалы куысты фӕдыл Анна Цивилева ныхас кодта Сергей Меняйлоимӕ. Сӕргълӕууӕг бафиппайдта, республикӕйы цӕрджытӕ кӕй зонынц искӕй рис химӕ райсын, зын рӕстӕг адӕймаджы фарсмӕ балӕууын, цӕттӕ сты цыфӕнды минут дӕр баххуыс кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ фонды куыст цӕуы уӕлдай узӕлдимӕ. Анна Цивилева куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй специалисттӕ алы курдиатыл дӕр кусынц удуӕлдайӕ. Йӕ балцы рӕстӕг раиртӕста, ныртӕккӕ ӕххуыс ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕй цӕуы, уый. Фонды командӕ ма бабӕрӕг кодта республикон геронтологон центр. Ам ӕххӕстгонд цӕуынц инвалидты реабилитацийы программӕтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ам дарддӕр дӕр ветерантӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты, уыимӕ ма аразгӕ уӕнгтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны бахастой 2000 дыккӕгӕм азы хъӕды хӕдзарады ӕнтыстджын куыст чи бакодта, уыцы 10 регионы хсӕнмӕ. Ахӕм аргъ ын скодта Уӕрӕсейы хъӕды хӕдзарады федералон агентад. 2000 фыццӕгӕм азимӕ абаргӕйӕ республикӕ схызт дыууын цыппар къӕпхӕны уӕлдӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ къухы бафтыдысты хъӕдтӕ зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ рынтӕй хъахъхъӕнынады руаджы. Ацы ӕмӕ къабазы ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ хъӕды хӕдзарады федералон агентады разамонӕг Иван Советниковы фембӕлды рӕстӕг. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ Республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта ацы къабазы дарддӕр алывӕрсыг куыст кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы паддзахадон программӕ «Хъӕды хӕдзарады райрӕзт». Рӕзын кӕнынц хъӕды фӕстӕ, хъахъхъӕнынц сӕ зынгсирвӕзтытӕй ӕмӕ ӕвзӕрырдӕм сыл чи ахады, ӕндӕр ахӕм ӕууӕлтӕй. Иван Советников куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ноябры та субъект хаст ӕрцӕудзӕн хъӕды федералон паддзахадон информацион системӕйы комплексмӕ. Цӕмӕй архайд нымӕцон хуызмӕ хаст ӕрцӕуа, уый тыххӕй кусджытӕ ацӕудзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Ныхас ма цыд хъӕды уавӕрӕн аргъ кӕнынады куыст ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнынадӕн цы техникӕ хъӕуы, уыдоныл. Абон регионы ис 300 сӕрмагонд фӕндагӕй фылдӕр цӕстдарынмӕ. Сӕ дӕргъ у ӕртӕмӕрдӕг километры бӕрц. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, республикӕйы хъӕдты иумӕйаг фӕзуат кӕй у 240 мин гектары. 38 дзы сты уӕлдай хъахъхъӕд чи цӕуы, ахӕм ӕрдзон территоритӕ. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕты ацы къабазы куыстӕн Ацы аз рахай кӕндзысты 90 милуан сомы. Ацы фарстайы регионӕн Уӕрӕсейы хъӕды хӕдзарады цӕстдарды управлениимӕ куыст у уӕлдай ахсджиаг. Егъау зынгсирвӕзт ивгъуыд хуыцаубон ӕрцыд Беслӕны. Ӕбуалгъ цау цы хӕдзар ӕрцыд, уым фӕмард нӕлгоймаг. Арт ӕртыхсти 205 квадратон метрыл. Хъыгдард баййӕфтой цыппар бинонтӕ, се хсӕн идӕдз Сыкъаты Маринӕ. Сылгоймаг иунӕгӕй хъомыл кӕны фондз сывӕллоны. Йӕ хӕдзарӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ ницуал баззад. Дарддӕр сын куыд цӕргӕ у, уый сылгоймаг нӕ зоны, фӕлӕ йын районы администрацийы ӕххуысӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Уавӕр равзарынмӕ Рахизфарсы районмӕ араст сты ме мкусджытӕ. Школа, Вот эти я могу помочь, что и фӕстӕ кӕд кӕнай, вот или кровля, или хъӕддзау машинӕ баххуыс кӕндзӕн. Вот я просто акцию приехал, надо баххуыс. Ӕрӕджы цы зындзинад бавзӕрстой, ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ Маринӕйӕн йӕ цӕстысыг бауромын йӕ бон нӕу. Бинонтӕн сӕ дарӕг фӕндаггон фыдбылызы фӕмард. Ныр сылгоймаг нӕ зоны, йӕ фондз сывӕллонимӕ кӕдӕм ацӕуа, уый. Сӕ хӕдзарӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ ницуал баззад. Баззадыстӕм уынджы къӕйыл ӕд фондз сывӕллон мах, нӕ сыхӕгтӕ дыууӕ сывӕллоны дзы и. Стӕм уынджы, вот уынджы. Кӕдӕм цӕуӕм, уый дӕр нӕма зонӕм, цы кусдзыстӕм, уый дӕр нӕма зонӕм. Сывӕллӕтты хъӕуы цӕттӕ кӕнын скъоламӕ, чидӕр студенттӕ сты. Иуылдӕр ӕмбарынц, куыд зын у Сывӕллон ӕртӕккӕ сцӕттӕ кӕнын скъоламӕ, уӕдмӕ техникуммӕ искуыдӕм. Уӕдӕ дзаума хъӕуы, уӕдӕ ардыгӕй цӕуын дӕр хъӕуы фӕндаггагӕй адӕймаг. Адӕймаг цы бакӕна, кӕцырдӕм йӕхи аиваза. Ӕрмӕстдӕр фондз сывӕллоны цур хӕринаг сывӕрын, уый дӕр йӕхӕдӕг хабар куы у. Хицауадмӕ мӕм стыр курдиат и баххуыс кӕнын цӕрыны фадатӕй. Кӕм ӕрцӕрон мӕ сывӕллӕттимӕ, ахӕм. Мӕнӕ мӕ галуантӕ нӕ хъӕуы. Ам иу агъуысты дӕр цар ӕнӕхъӕнӕй нӕ баззад, къултӕй иу та бынтон басыгъд. Афтӕмӕй та Сыкъаты Маринӕ йӕ хӕдзар ӕрӕджы сцалцӕг кодта. Ацы хӕдзармӕ рагӕй бӕллыд. Бинонты исбонад фӕдзӕхст никуы уыд. Ӕмӕ дарддӕр цы кӕнгӕ у, уый дӕр нӕ зоны Маринӕ. Йӕ цотӕн ног ахуыр азмӕ цыдӕриддӕр балхӕдта, уыдон ӕд хӕдзар басыгъдысты. Ныр йӕ скъоладзаутӕ ногӕй цӕттӕгӕнинаг фесты фыццӕгӕм сентябрмӕ. Мӕ хо бонӕхсӕв бонмӕ кӕугӕ кӕна. Ныртӕккӕ сты, ну, йӕ сывӕллӕттӕ иутӕ хъӕуы сты бабумӕ, иннӕтӕ мӕнмӕ. Адӕм мӕгуыр сты. Ӕрӕбон райсомӕй уый тыххӕй ӕрбатахтысты ӕмӕ мӕнӕ иннӕ хӕдзары хицау адӕймаг мӕт кӕны мӕ бавзӕри. Ӕз дам ардыгӕй кӕдӕм ацон, йӕ ус дедты кӕдӕмдӕр тарвыста, йӕхӕдӕг ам хуыссыди. Дзырдӕн уыцы бон зынгсирвӕзты тыххӕй хъусынгӕнинаг райста Маринӕйы хо Виктория. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады диспетчерӕй кусы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕддӕр бӕрӕг уыд, сыхӕгты хӕдзӕрттыл дӕр кӕй апарахат уыдзӕн арт, уый. Афтӕ рауад, ӕмӕ ма хъыгдард баййӕфтой ноджыдӕр ӕртӕ хӕдзары. Бӕстыхӕйтты сӕртӕ судзгӕ ацыдысты. Предварительной причине пожара. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд, адӕм ӕдасдзинады домӕнтӕ хорз кӕй нӕ ххӕст кодтой, уый тыххӕй. Аххосӕгтӕ бӕлвырддӕр сбӕрӕг кӕндзысты сӕрмагонд лабораторийы. Уый дӕс суткӕйы фӕстӕ. Адӕм зын уавӕры сты, уый бынӕттон администрацийы дӕр ӕмбарынц. Уым зӕрдӕ бавӕрдтой, сӕ зындзинады сӕ иунӕгӕй кӕй нӕ ныууадздзысты, уымӕй. Фӕкӕсдзысты сӕм. Уый уыдзӕн иухаттон фиддон. Хӕдзӕрттӕ рацаразынӕн не сфаг уыдзӕн, фӕлӕ истӕмӕй райдайын уӕддӕр хъӕуы. Администрация местного самоуправления. Бынӕттон администраци алывӕрсыг ӕххуыс бакӕндзӕн цӕрджытӕн. Рӕстӕгмӕ уал сын хаццоны райстой цӕрӕнбынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай адӕмӕн бакӕндзысты материалон ӕххуыс. Сывӕллӕтты дӕр ног ахуыры азмӕ срӕвдз кӕнынмӕ бинонтӕм фӕкӕсдзысты. Уӕдӕ сын сыгъд агъуыстыты рӕдзӕгъдтӕ сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ раласыны хъуыддаджы дӕр баххуыс кӕндзысты. Уавӕрмӕ йӕ цӕст дары районы разамынд. Хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн баххуыс кӕндзӕн фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты сабитӕн. Уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын ныртӕккӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъоладзауты ныййарджытӕ архайдзысты «Билет в будущее» проекты фыццаг лӕвар профориентацион курсы. Сӕйраг нысан сывӕллонӕн баххуыс кӕнын дӕсныйад равзарыны фарстайы. Курс арӕзт у цыбыр видеоуроктӕй, иугонд сты тематикон модулӕй. Уырдӕм хауы теори, практикон хӕслӕвӕрдтӕ, уыимӕ кейстӕ куыд арӕзт сты, уый. Ныййарджытӕн ма бацӕттӕ кодтой чек-листтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн нысӕнттӕ. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбарын кӕнынц фӕлтӕрдджын азты эксперттӕ. Ныййарджытӕ бӕстонӕй базондзысты, цавӕр дӕсныйӕдтӕ сты хъӕугӕдӕр экономикӕйы къабӕзты, уыимӕ цавӕр зонындзинӕдтӕ хъӕуы хорз куыст ссарынӕн. Ныййарджытӕм комкоммӕ ӕртӕккӕ мах дзурӕм ӕмӕ уыдонимӕ архайӕм. Уый тыххӕй ма сывӕллон куы райдайа ахуыр кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц ӕрма не мбары уыцы гыццыл сывӕллон, нӕ, фӕлӕ ныййарӕгимӕ куы райдайа архайын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ныййарӕг дӕр базондзӕни фылдӕр, стӕй йӕ сывӕллоны ӕххуыс кӕнын райдайдзӕни ӕмӕ иумӕ уыдон ссардзысты уыцы фӕндаг, ома уыцы сывӕллон цы равзардзӕн йӕ царды мидӕг, цавӕр дӕсныйад. Ӕмӕ уыцы ххуыс уымӕн аргъ нӕй, ӕмӕ хъуамӕ уыцы куыст цӕуа ныййарджытимӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны Национ музейы байгом этнофестиваль «Рон». Йӕ фыццаг хай равдыст армукъа цӕуы равдыстыты хуызы. Ӕрбамбырд кодта бӕстӕйы зындгонд ӕрмдӕснытӕ ӕмӕ дизайнерты Красноярскӕй Хъырыммӕ. Сӕ конд дзауматӕ фенӕн ӕмӕ балхӕнӕн уыдзӕн цалдӕр боны дӕргъы. Этнофестивалы фыццаг бон куыд ацыд, уый радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ирон, уырыссаг, кӕсгон, хъӕрӕсейаг, гуырдзиаг ӕмӕ бирӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты национ уӕлӕдарӕс скодта йӕ гыкъынатыл ӕрмдӕсны. Ӕгайты Фатимӕ къухми 15 азӕй фылдӕр кӕны, фӕлӕ уӕддӕр иу фӕлыст хуыйыныл ӕртӕ бонӕй къаддӕр нӕ бахъӕуы. Хъуамӕ алы сынк, алы ӕгънӕгмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсай, уӕд куклайыл хорз сфидаудзӕн дзаума. Алы уӕлӕдарӕсӕн дӕр, алы йедӕн дӕр ис йӕхи цыдӕр лыстӕг фӕзилӕнтӕ. Иннӕтимӕ куыннӕ фӕхӕццӕ уай, афтӕ йе цӕмӕ зӕгъын, чындздзон дзаума у, йӕ разы хъуамӕ уа сырх рон баст нывтимӕ. Иннӕ адӕмы уӕлӕдарӕсӕй ма мӕнӕ йай та у гандаган, кӕм фӕкафынц аджарский костюм кӕй хонынц, уый. Амӕн дӕр йӕхи фӕзилӕнтӕ, йӕхи цыдӕр цымыдис хъуыддӕгтӕ, цы йӕ сӕр куыд ӕфснайд у, уый, цы йӕ къабайы конд. Чысыл дарддӕр алӕмӕты рӕсугъд сыкъатӕ сарӕзта сӕ ӕрмдӕсны Зассеты Алан. Нывӕфтыдты руаджы сын архайы ӕрмӕст сӕ ӕрдзон рӕсугъддзинад фӕирддӕр кӕныныл. Диссаг, иу дӕр дзы иннӕйы хуызӕн нӕу. Фыццаг мӕ сугӕй фӕндис, фӕлӕ чидӕр сыкъол хӕдта мӕ дам, мӕнӕ дам цы у, мӕнӕ цы у, мӕнӕ ма бакӕс, взистӕй дам джысас ма куыд рӕсугъд у, сыкъо ничиуал кастис, ӕвзист ма кастысты. Мӕ зӕгъын, нӕ гӕнӕн афтӕ ма сыкъайӕн йӕхи рӕсугъдзинад равдисай. Мӕ ма сфӕнды сидисиваты. Али зӕгъын, ӕз бойдауы мӕ зӕгъын. Ахуыр кӕмӕй сахуыр кӕнон, уыйджы нӕ уыдис мӕ. Стӕй дарддӕр чи зоны, ноджы хуыздӕр исчи скӕна, ноджы рӕсугъддӕр. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ ничи скӕнджын. Фӕразон мӕхимидӕг фӕкувын, арфӕгад кӕмӕн у, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ аразын, чъизинаджы иу грамм дӕр нӕ бауарзын. Ӕмӕ ахӕм курдиатджын дӕснытӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ дыууынӕй фылдӕр. Се хсӕн Елецы хӕрдгӕбыд дагестайнаг нывӕфтыдтӕ мельхиорӕй хъӕдыл, кӕсгон хӕрдгӕбыд ӕвзист нымӕт ӕмӕ сӕракӕй конд дзауматӕ. Равдыст армукъайӕ байгом дыккӕгӕм этнофестиваль «Рон». Йӕ саразын къухы бафтыд культурон хъӕппӕристы фонд ӕмӕ президентты грантты фонды руаджы. Фестиваль «Рон» кӕй хонӕм, уый фыццаг аз нын нӕ цӕуы, дыккаг аз цӕуы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг зӕгъӕм абон фонд культурных инициативӕн. Уый тыххӕй ма нын фадат радтой ахӕм рӕсугъд фестиваль нӕ Ирыстоны саразын. Аразынц та йӕ адӕмон ӕрмдӕсныйады аивадон ассоциаци. Йӕ сӕргълӕууӕг Бзарты рӕсугъд чызг Аланы. Равдысты архайынц Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕрмдӕсныйады ассоциацийы уӕнгтӕ. Фыццаг хатт дзы архайы Гӕбӕраты Лиза. Ардӕм ссыдысты Хъырым, Красноярск, Екатеринбург ӕмӕ ӕндӕр сахартӕй дӕр. Уый та хорзырдӕм ахады ӕрмӕст ӕрмдӕсныйады рӕзтыл нӕ, фӕлӕ туризмы райрӕзтыл дӕр. Бӕстӕйы цӕрджытӕ хӕстӕгдӕр зонгӕ кӕнынц нӕ республикӕйы хъӕздыг истори, рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ алӕмӕты ӕрдзимӕ. Цы равдыстмӕ кӕсӕм, нӕ, уый мӕнӕ, зӕгъӕм, туристы куы рцӕуой ардӕм адӕм, уӕд сын цы равдисӕм, уый ис. Исты алы архайӕгӕн дӕр, алы ӕрмкъух архайӕгӕн дӕр ис йӕхи цӕстӕнгас. Чи йӕ сугӕй кӕны, чи йӕ сыкъайӕ кӕны, чи йӕ ӕндӕр цӕмӕйдӕр кӕны, фӕлӕ сын алкӕмӕн дӕр ис йӕхи фӕкаст, йӕхи цӕстӕнгас. Мой тынг рӕсугъд у. Ӕм Ирыстоны кӕй, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдысты иннӕ регионтӕй уазджытӕ. Мадзал цӕуы республикӕйы Национ музейы равдыстыты залы. Этнофестиваль ахӕсдзӕн майрӕмы мӕйы дыууын ӕвдӕм боны онг. Хуыцаубоны та ам, кӕрты, адӕммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг программӕ. Дефилейы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, Хъӕрӕсе-Черкесы, Цӕцӕны, Дагестаны ӕмӕ Екатеринбурджы дизайнертӕ сӕ коллекцитӕ равдисдзысты. Хицӕн программӕ бацӕттӕ кодтой сабитӕн дӕр. Сӕ аивадӕй уазджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты трио «Фидӕн», фольклорон кафты ансамбль «Ӕртхурон», хор «Арион», вокалон-инструменталон къорд «Рагон» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Иу ныхасӕй национ музей кӕй суазӕг кӕна, уыдонӕй ӕнкъард никӕмӕн уыдзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иутӕ ног ахуырадон азмӕ цӕттӕ кӕнынц. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ та волейболы сезонмӕ. Кировы районы командӕйӕн сӕ къухы бафтыд къорд ӕнтыстдзинӕдтӕ. Тренировкӕтӕ цӕуынц ног нырыккон спортивон центры. Арӕзт ӕрцыд национ проектмӕ гӕсгӕ. Тагъд рӕстӕджы та Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн егъау республикон турнир. Ӕрӕмбырд дзы уыдзысты бӕстӕйы алы горӕттӕй командӕтӕ. Нӕ спортсменкӕтӕ дзы равдисдзысты сӕ цӕттӕдзинад. Сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц ныртӕккӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы взонг чызджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны суой зынгонд спортсменкӕтӕ. Кӕд сӕм мӕй тренировкӕ нӕ уыд, уӕддӕр сты цырд ӕмӕ ӕнӕзивӕг. Сӕ цӕттӕдзинад сын хорз ӕххуыс уыдзӕн ног сезоны. Командӕйы бирӕ ног архайджытӕ ис, уыдон дӕр сӕхиуыл ӕвӕллайгӕ кусынц. Фӕлӕ фылдӕр уӕз уӕддӕр цӕуы командӕйы тыхджындӕртыл. Настрой боевой. Ацы аз нӕ фӕнды ӕнтыстджындӕр суӕвын, нӕхиуыл кусдзыстӕм. Ныртӕккӕ райдыдтой нӕ тренировкӕтӕм, цӕттӕ кӕнӕм фидӕны ерыстӕм. Чызджытӕ тренировкӕ кӕнын райдыдтой нысангонд афонӕй раздӕр. Раззагдӕр суӕвынӕн ӕрмӕст уӕлахизмӕ тырнындзинад фаг нӕу. Волейбол командӕйы иумӕйаг архайд у. Къорды архайджыты хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ ис, уымӕй аразгӕ сты фидӕны ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уалыты Валерия командӕйы капитан у. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахсджиагдӕр у рӕдыдтытыл куыст. Ӕз куыд капитан, афтӕ уынын нӕ командӕйы лӕмӕгъ бынӕттӕ. Хъӕуы сыл бакусын. Мӕнӕн мӕ хӕс у командӕйы архайджытӕн ныфс ӕвӕрын. Республикон егъау турниры сӕмбырд уыдзысты алы горӕттӕй тыхджын къордтӕ. Кировы районы иугонд командӕйӕн фадат уыдзӕн Горӕтгӕрон районы къорд ӕмӕ Аланочкӕимӕ ногӕй фембӕлын. Все сильные Командӕтӕ иууылдӕр тыхджын сты. Республикон ерыстӕ ӕмӕ турниртӕм сӕхи хорз бацӕттӕ кӕнынц. Алы командӕ дӕр фӕтырны уӕлахизмӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕзтытӕ рауайынц цымыдисаг. Ӕрӕджы цы командӕ фӕзынд, уый ныридӕгӕн раззагдӕр бынӕттӕ райста, куыд республикон, афтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл дӕр. Спортсментӕ ӕмӕ тренертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сезоны хъуамӕ сӕхи иттӕг хорз равдисой. Тыхтӕ та сын дӕттынц спортуарзджытӕ. Стыр турнир ацӕудзӕн сентябры. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут. Хӕрзизӕр.